Ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi hmâo thâo đĭ tơlơi mrâo mrang mơ̆ng čar Thái Lan. Čơđai anai brơi. Brơi abih bang ană plei pla mơnuih ƀôn sang ta. Anăm brơi lĕ tơlơi plư Yuan ôh. Yuan anăm ƀơi lŏn ala ta ñu tơlơi plư, tơlơi plač ñu. Tơlơi ñu ngă hơgŏm kơ ană plei pla mơnuih ƀôn sang ta. Wơ̆t kơ ƀơ̆ng kơnăm ƀơ̆ng huă, wơ̆t ƀơi em nơm. Wơ̆t ƀơi lum ta yơh, Yuan ngă prai ta. Anai arăng đŏk đa ƀah hră hiăp, đa djăp nong ta kơ lĕ. Ñu lĕ ma quỷ thua trận này sang trận khác ñu lĕ. Ma quỷ ñu lĕ luh drơi lan yơh, yang sat ñu luh drơi lan yơh. Ñu ngă kơ ta. Anai abih bang ƀing ta thâo răng, thâo đuaĭ weh. Đăm či ôh hăng Yuan, Yuan ñu mčôt mčao. Pơhil tơdang ta, pơruă tơdang ta, pơnĕč tơdang ta. Anai ƀuh yơh rai ayŏng adơi met wa ta. Ƀuh ƀing đaŏ kơ hiam klă, ƀing đaŏ kơ. Arăng lŏn ala arăng djăp čar ala arăng thâo mơ̆ ôh, yơh tơlơi hơdip Yuan ngă kơ ană plei pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀing đaŏ anai kơ ƀing hiam klă, thâo khăp kơ mơnuih. Thâo čang kơ ană plei pla mơnuih ƀôn sang, thâo mơtô blang, tơlơi hiam, tơlơi tơpă. Anai ngă lĕ, ñu mă krư̆ hĭ kơ ƀing đaŏ kơ. Lĕ ƀơ̆ng ƀơi ƀeh nhà nước ñu anŭn kơ djơ̆. Ih ƀuh yơh, anai ñu ngă ñu lĕ, anŭn lĕ. Ñu prai ta, pơdjai ta, ƀing thâo kơđi, thâo bruă, thâo ƀĕ kơ ană plei ƀôn sang thâo khăp anŭn ñu nao pơmkah yơh. Anai ñu lĕ kơ mơi kơ nanao rĭm hrơi rĭm mông ñu lĕ. Đừng có nghe lời ñu lĕ. Thằng non, wĕ, lui lĕ kơ ayŏng adơi mơi kơ mơ̆n anai. Tla pă čô yơh ayŏng adơi kơ mơi kơ mơ̆n anai. Kơdơ̆ng đĭ, lĕ đĭ, lĕ đĭ yua kơ mơi kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ ƀuh anai mơi kơ lĕ đĭ. Ñu lĕ mơi kơ thằng đó là ñu lĕ lừa dối. Dua thằng phá rối nhà nước, chia rẽ đoàn kết. Pin mơi kơ tơmô tơm chia rẽ Yuan lĕ. Pin tơmô nao tuyên truyền lĕ. Tơmô ayŏng adơi mơi kơ đuaĭ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang mơi kơ đuaĭ kơ ñu hơi mơ̆. Ñu hơi yơh nao ƀơi lŏn ala tih. Mă met anai, nao pơmsao hăng ayŏng tih. Mă ayŏng tih, nao pơmsao hăng anăk mon tih. Ih ƀuh ñu nao pơmkah. Ñu hơi nao pơmkah ană phe djoi, pơmkah ană phe phung. Anai abih bang ană plei pla mơnuih ƀôn sang ta. Đưm đă hơdip, đưm hlâo tih. Ih mơ̆ drơi kan, mơ̆ drơi dah anŏ ƀui, dah mơ̆ drơi hlô mơnơ̆ng anŭn. Ih ƀơ̆ng ih thâo pơmpha. Ih thâo khăp, ih thâo pin pha. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ̆ng ih ngă hmua mơdê ih ăt msĕ mơ̆. Ih dŏ ƀơi hmua ih anai ngă lĕ. Ih thu kơtor ih, ih mơ̆ kơtor, ih ngă kơtor pŭng, čoi đĭ. Lĕ anŭn mơ̆ plŭm phă ih, ih dưm ƀơ̆ng suet. Ih mơ̆ tak ih, ih črŏk lui ƀơ̆ng kơtum, ih peh ƀơ̆ng. Đa anŭn hơbơi pet ih, hơbơi pui ih, hơbơi plŭm ih, đôč ih ta ƀơ̆ng đưm đă ră hlâo tih. Ƀuh anai anai ngă lĕ, ih ngă ih hmua anai ngă lĕ. Ngă ih hmua wĭt, pleh ih kơtor mơ̆ng hmua tih wĭt, tơl tih lan sĭ tih lan yơh. Mơdê kơ ăt msĕ mơ̆, hơprah kơ hăng mă lĕ anŭn. Anai đưm đă ră hlâo lĕ hơprah hăng kơƀan, hơprah hăng mă anŭn kơ pơr mơngăt lĕ. Tơ mơ̆ rai Yuan anai, anai ngă lĕ. Mơdê ih wĭt tih lan, sĭ tih lan yơh. Anai mơ̆ truh pơ sang tơ, anai kơ ƀlu čĕ djoi. Anai mơngăt kơ ƀu đuaĭ lĕ. Tơ thâo mơ̆ anŏ tha kơ mơtam mơtam anai. Kơtor, đăm lĕ kơtor tak kơ dơ̆ng. Mơ̆ lĕ dŏng mơ̆ng hmua đa ƀuh Yuan anai, ƀơi hmua đa sĭ, ƀơi hmua tih hlâo yơh. Tơ mơ̆ truh ƀơi pơk sang, kơ mơ̆ wĭt ĕp pơk sang hlâo dơ̆ng ôh. Sĭ hĭ đăm lĕ kơ mơnuih mơnam ta dơ̆ng. Hĭ anai Yuan pơmsao, pơmčôt, pơmčeh. Sĭ tơlơi brơi kơđi kơ ta, rai abih ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih anŭn ta hơdip čăn păn ta anŭn. Ih tơ ih lơmơ̆n, ih tŏk ƀơ̆ng ƀơi phă ih. Ih tơnap, ih tŏk ƀơ̆ng lơtak ih, lơbai ih, tak jông ih. Pô tơ mơ̆ rai Yuan nao ƀuh tơ̆ng ta rai abih yơh. Mơ̆ hĭ lơtak sĭ mơ̆, mơ̆ hĭ lơbai sĭ mơ̆, mơ̆ hĭ mơdê sĭ mơ̆, hĭ kơtor sĭ mơ̆. Pô sĭ mă prăk tơ anăm blơi breh Yuan tơ mơ̆. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai yơh ta lĕ kơƀah yơh, tơlơi mĭn anăp čơreh ƀai ta hưp kơ prăk. Jing prăk anŭn jing tơmô ôh prăk anŭn. Yuan mă prăk anŭn yơh nao pơrai ta. Yuan mă prăk anŭn yơh nao pơram ta. Yuan mă prăk anŭn yơh nao dưm pơ ayŏng adơi ta. Kĕ krê wai lăng ta dơ̆ng. Krao ta lĕ prăk hơbrơi mă tuh dua tuh anŭn. Nao ƀă brơi yơh pơtih. Tơmô tơlơi soh lĕ mơ̆ mơ̆. Anŭn lĕ Yuan ngă kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀôn sang ta đa ngă mă công an anŭn. Yuan tĕ brơi grat. Sa grat tơ mơ̆, pơmŭt brơi ao mơ̆, pơmŭt lăng kơnet tam yơh khua pơsôm anai. Khua pơsôm anai ngă lĕ, ôh ŏng yơh yơh ŏng, anh hùng yơh ŏng. Ƀing ta ƀuh anŭn, Yuan lĕ anh hùng lĕ mĭn hĭ prong mơtam yơh ñu. Lĕ prong krin mơtam thâo lơgơi mơtam yơh lĕ. Anŭn ƀing Yuan anai dưm brơi anŭn lĕ. Ŏng pơdjai ayŏng adơi ŏng, pơdjai amĭ ama ƀôn sang ŏng. Nao ngă mơtam yơh. Nao ngă anŭn, laih anŭn ngă dêh lĕ. Yuan lĕ ŏng yơh djơ̆, ƀĕ laih anŭn wir tlôn tơl ƀĕ Yuan dơ̆ng yơh, čih kơ jrao, mơtŭng kơ pô dơ̆ng yơh. Tơbiă sa čô ayŏng adơi ƀôn sang, kâo kơ ƀuh lu yơh. Yơh mă oanh gơ̆ anai, mă leo gơ̆ anai, ƀôn lan anai. Ƀing mă suan gơ̆ anai. Lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing yua tui kơ ñu anŭn. Ñu pô anai lu, lu Yuan ñu mơnăn anai dŏ ƀơi xã Čư̆ Kăm anai, anai ngă lĕ. Ñu pơdjai yơh ƀing kâo, ƀing tha tha kơ anŭn. Thâo kơ lŏn ala pơ anŭn. Lĕ mơ̆ hing gơ̆ yơh lĕ pơđĭ brơi mơtam lĕ. Ngă brơi bruă prŏng lĕ. Anŭn lĕ tơlơi anai ngă lĕ, dơ̆ng tlă brơi jrao yơh. Pơpuh yơh, pơpuh anŭn anai ngă, pơkĕk čan čơđai gơ̆. Čơđai gơ̆ anai thâo krăl kơ pơk sang đah mal, thâo krăl kơ lĕ. Anŏ lŏn ala ta lĕ. Yơh mơi kơ dŏ anai kơ mơi kơ mơthâo kơ Yuan trŭn nao ƀơi lŏn ala dih. Mă lŏn ala ta čăm ƀing krư̆ kơđăl ta. Ƀing, tơlơi, lĕ ƀing đaŏ kơ ñu lĕ chia rẽ đoàn kết phá rối an ninh chống nhà nước. Pô ƀing gơ̆ ngă hmua anŭn chống nhà nước anŭn. Ih mĭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pô đĭ dih chống nhà nước anŭn đĭ dih. Thu mă anŭn. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Anai hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆ laih hơdip hăng Yuan lĕ. Tơlơi anai yơh mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ pơdah đĭ, mơ̆ kơ phaih đĭ, đa pơhmâo Yuan mơ̆ đa. Tơm mơ̆ kơ mơ̆ huĭ ayŏng adơi ƀôn sang, yua kơ mơi ƀuh. Dua tlâo dơ̆ng mơi đuaĭ taih. Đuaĭ taih laih mơi ƀuh mơi pơdah đĭ, mơthưr đĭ, brơi kơ thâo răng, thâo đuaĭ wih. Tơm mơi tơlơi mơi lĕ anai, yua mơi đuaĭ lui kơ lŏn, lui lŏn ala mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi rai ƀuh anai, mơi kơ ƀuh đĭ, čang kơ arăng thâo, arăng kra, arăng jing, arăng đing, brơi phat kơ đĭ. Tơlơi anŭn mơi čang, mơi rai. Ƀiă ôh mơi čang tŭ kơtip hăng Yuan ôh. Yuan mơ̆ng Hà Nội dih ñu trŭn ƀơi lŏn ala ta dih. Ñu trŭn ƀơi lŏn ñu anai prai. Prai čư̆ siăng kreng pơtao ta. Prai hlô mơnơ̆ng ta. Čroh hnoh ta anai ngă. Bư̆ găn ƀiă abih. Yua đơ̆k lŏng ngă anŭn. Ƀu pơtao kơ lŏn đơ̆k. Mơ̆ng Thạch ngă hĭ anai, anai ngă lŏn čơl ung anŭn lĕ. Phă prai abih. Kơ ƀu kiăng mă Yuan ñu anŭn lĕ. Tơ ƀôn sang ta lĕ mơnuih ƀu lŏn ala ta ngă hma lĕ mă krư̆ ta lĕ. Yuan ñu mơ̆ng miền Bắc tơ lĕ phă hĭ pơtao anŭn. Ih ƀu mơ̆ng đưm ih thâo phă pơtao. Ih thâo mơ̆ sŭk čuah sĭ lŏn. Ƀôn sang ta ngă mă hma lĕ krư̆ hĭ ta kơ. Tơlơi hơdip ta lĕ anŭn ta ngă hma anŭn. Tơlơi tơmơ̆ Yuan ñu trŭn anŭn ta mơ̆n anai truh pơ čư̆ hơdip hma mơ̆n ta lĕ. Dŏ lu lah. Anŏ lŏn ala ta lah, čư̆ siăng ta lah. Kăn areng ta lah. Tơ Yuan nao anai kơ ƀuh rai čư̆, rai e, rai pơtao, rai čuah. Rai djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Čroh hnoh, rai pơčah abih. Ñu nao anŭn ñu kơ mjing ih. Tơmơ̆n kơ mjing yơh. Ñu lĕ, ñu ƀơ̆k ih khăp kơ ƀôn sang anŭn. Ñu mă prăk mơ̆ng să El Sai, ñu tlă nao ƀơi Siêm, ñu mă prăk mơ̆ng Siêm, tlă nao ƀơi El Sai. Ih ƀuh yơh, ñu thu ƀôn sang anai ñu tlă mơ̆n anŭn. Anai ñu mă brơi prăk ñu tơmơ̆ yơh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ƀlŏr lĕ. Ñu mă mơ̆ng să Čư̆ Kăm anŭn, ƀiă mơ̆ng să Ê Uor dih. Mă mơ̆ng să Ê Uor, ƀiă mơ̆ng să Ê Dreh dih. Ih ƀuh yơh ñu ngă anŭn. Mơneč cộng sản ngă. Anai mơneč cộng sản ñu lĕ nói một đằng làm một nẻo. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Abih bang bruă mơ̆ng kơ ƀuh abih yơh cộng sản ngă. Ih ƀuh yơh ƀing ih thuot, ƀing ih phŏng anŭn lah. Lĕ anăk čơreh ƀe ta lĕ phă rơ̆ng lĕ. Ñu hơi lah, nao lah ƀơi krah sang ƀing công an. Grê kơƀan lah, keo soh lah, keo yôm lah, keo hnañ, keo kơte lah. Keo sar lah. Keo ser dih lah. Ñu phă kơ pơtao ta lah. Ƀing ñu ngă ñu ƀơ̆ng ƀing anŏ yôm yôm anŭn. Ñu tlă anŭn pơ ta. Tơlơi hiam klă anai ăt mơsĕ mơ̆n. Ta kơ đaŏ Ơi Adai mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Anai ngă lĕ mă tơlơi hiam anŭn ñu ngă ƀiă anŭn ƀơi Liên Hợp Quốc dih. Mă tơlơi soh ñu anŭn lĕ tlă anŭn pơ ta. Ih ƀuh yơh. Anai ăt mơsĕ mơ̆n anai. Ñu hơi mă kơ pơtao ta. Mă čuah, mă lŏn ta. Tơm ta lĕ phă rơ̆ng, ih ƀuh yơh, mă krư̆ mơ̆. Ih đĭ ih dih dơ̆ng ăt mơsĕ mơ̆. Ƀing Yuan ñu sĭ, đah ñu sĭ sơkê, đih ñu ngă thuốc lắc, ñu sĭ anŏ sơkê ngă anai dih. Tơm Jrai ta đĭ anŭn ñu čơkăn mă. Kơ mă Yuan ñu. Ñu trŭn anŭn pran ƀôm ñu mă Yuan ñu. Tơmơ̆ mă Yuan ñu, mă lŏng Jrai tơm tơm yơh. Ih ƀuh ñu ngă kơ Yuan, tơmơ̆. Ih ƀuh yơh, ñu ngă. Tơm lĕ kơ Jrai ta kơ mơ̆ tơmơ̆ ñu lĕ, dân tộc thiểu số ñu lĕ. Tơ dân tộc thiểu số ƀu tơm thâo mơ̆ pơhiăp tơlơi Yuan. Anăk Jrai ƀe ta thâo lĕ Yuan mơ̆. Dua Yuan anŭn dŏ ƀơi lŏn ala thâo mơ̆ pơhiăp tơlơi ta. Ih ƀuh ñu ngă, ñu ngă ñu lĕ abih. Čang kơ abih bang anăk Jrai ƀe ta hiăp tơlơi Yuan ñu, ƀu wơr hĭ tơlơi Jrai ta. Ih ƀuh anai anai ngă. Ta đĭ dih anŭn lĕ xe. Blơi ngŏ hra lĕ. Mi čin yơh, ƀôn ngot yơh lĕ, ƀu thâo dơ̆ng ta ngŏk ta yơh đưm đă đah hlâo. Ƀôn ta lĕ, yơh ƀôn plơi, ƀôn mơ̆n anŭn. Ƀôn ih, ƀôn hiu lĕ anăn anŭn, Yuan lĕ ƀôn anăn đoàn kết, ih ƀuh yơh. Pin đoàn kết hăng Yuan. Yuan trŭn mă mrâo lĕ ƀôn đoàn kết, ñu pơwar anŭn. Či čuă ƀă hĭ anăk Jrai ƀai ta. Tơm tơlơi Jrai, Jrai ƀai ta lĕ. Đa pơčơ̆ kăm, đa el sai, đa kơ ƀing, đa čơ̆ tăng a. Tơmơ̆ dơ̆ng, ñu čang lăm ƀi yơh, ñu lĕ đeo ta na dơ̆ng. Ih ƀu djơ̆ pơtŭk ta anŭn. Ñu lĕ, ñu lĕ pơtŭk, ta mleh đưm hlâo dih. Ƀu djơ̆ pơčreo anŭn. Ta lĕ čreo ta lĕ đưm hlâo. Ñu lĕ pơƀôn, ih ƀuh. Anai ƀuh anăk Jrai ƀai ta lĕ ƀi yơh. Ƀơi Gia Lai ăt sa ñu lĕ Gia Lai. Ta plơi kô ta đưm đă đah hlâo dih. Ƀôn Mă Thuôt ta kơ. Kơmpong kơ lĕ ƀơi Kon Tum, Yuan lĕ Kon Tum, ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pơlăm abih yơh, ană plơi pla ƀôn sang ta, ană pơwar abih. Wơ̆t met wa khŏm tuan dŏ čar Mi, čar Prang ăt mơsĕ mơ̆n. Thâo gir kơtir lăng wĭt ană plơi pla mơnuih ƀôn sang dŏ sang krư̆ mơnă. Yuan dŏ čăm pĕ, pĕ kơpet. Ngă lŏm ta kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Đa pơdjai amăng klŏng lan, đa pơdjai mă amăng sang krư̆, đa rŏt tơkuai, đa ngă lŏm ta yơh Yuan ngă. Anŭn abih bang ƀing ta đăm brơi lĕ tơlơi plư Yuan ôh. Brơi abih bang met wa khŏm tuan. Kơjang gah kơ thâo đuaĭ wih kơ Yuan anŭn nao abih pơnăn yơh, mŭt hrăm abih pơnăn yơh, ta đăm pơ̆i kah ană phe djơ̆ kah ană phe phung tơ ôh. Nao rŭ tơgŭ rơč yơh, lŏn ala ta, lŏn hmua ih djuh ta, ƀôn sang ta, ayŏng adơi ta. Nao, nao hrŏm hơbĭt yơh. Đăm pơ̆ čô, hơdôm tơlơi đưm đă ră hlâo tơlơi pơmneč pơmkeh pơmkoh. Lui abih. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi kwưh đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan tar ƀar rŏng lŏn ala. Čang kơ hmâo arăng thâo mkra thâo jing đing brơi kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai kâo bơni lu kơ abih bang hiam drơi jan suaih pral agi dŏ rơbit.